með þig. Við verðum að... Mamma? Ég fyrir gerðu. Þetta er mér að kenna. Hvað gerðist? Ég særði hana. Hverja? Mömmu. Ég var svo reið og ég misti stjórn á mér. Ég er bara svo þreytt á að vera fullkomin. Ég verð aldrei nógu góð fyrir hana. Eða neitt annar. Ég veit hvernig er að líða þannig, sko, alveg stöðugt. En það er ekki satt. Komdu. Fyrirgefðu. Þú þarft ekkert að afsaka. Ég er mamma þín. Megi Sönji leiðbeina þér. Og veita þér vernd. Ein í einu dömur. Og fljótar. Er það máli? Fær mei að halda pöndunni sinni? Þetta er hennar líf. Áfram með þig. Farðu bara. Það er allt í lagi. Mamma, ég er loksins að komast að því hver ég er. En ég er hrædd að glata þér í leiðinni. Ég líka. Ég sé þig, Meimei. Þú reynir að gera alla svo ánægða en ert svo hörð við sjálfa þig. Og ef ég kenndi þér það, þykir mér það leitt. Ekki halda aftur af þér. Fyrir neinn. Því lengra sem þú nærð, því stoltari verði. Ég á ekki eftir að sjá eftir þessu. Er það?